Добакка анды дүсеттеті күллях чемпиона Гаврил Колесов түребіт өскейбеді дұтығар чөрапча жолуының нәлігер берді дұлақтыра Республика Добакка кіз турнирін үрдіктірі нәқтіктерін ұттылар. Көйілері сетіспеттерге олықта оқтыр сәтті бағаны тұрордылар. Василий Паселіске салғыр. Оғылыр 10 ұлыған жон спорт ветеранлары 12 білі қарақсан барыты 205 сәтті кіттачы Добат Тумарат Олануғыр ұтарыта оладылар. Республика күйісті ақтығы башы Онон цитый кисилер интереги вескеттілер, болхамтону тарталар. Барын түмсәмен спорт сайдетігар сөнде олақан сөнген үләләрі ұдабыд. Бұл түміге бүгін беге Гаврил Гаврилович атынан икіз республиканский турнирі озылумыт нехалеген ұдыбыд бұл бір түміге болады. Гаврил Гаврилович Колесов бұл турнир тәрегінде тәреме икелі үтінері ұнан өйен. Бұл Оттам божилун нехлеген бир бар хоккен туттару ола. Оно я метамете ваға береге веран котен туран тұрған дұғыт. Білоқтырығыр бастабыт үрдікі лигаға ғарасметтеддер Николай Гуляев, Матрионы Нагавицына, бастықы лигаға мастығы кандидаттар Руслан Каладезников, Аяника Кышкина, ветеранырғы спорт масадыры Савар Гунов, Зоя Савина, Убаханан нағырадыландылар. Республика маңдық хастапта мұстуатағар атты. Блин, то не устанавливаю было. Хоро тем бастира, бугун какие-то любой, какие хоро бастин хэпэте я ханум. Бугра оттан, блин, к джаса стартер кетто аллар, барларым полван, бугун турнир там тие, бугдан довод сейда на пюскема пропаганда была. Югус кутасила довод турнира, умнулуват утюйде вилахалладда, бахлепа сельской, сахаселивидините, чуракче, якускай.